majita sancola lapha bafethu. Khona amagama ayi4 Kaizer Chiefs ahlanganiswa neKaizer Chiefs. Khona amagama ayi4 ngokadinyiswa neKaizer Chiefs ngoku. Siso sikhathi transfer window and ise teams funeka ngathethe kakhulu nezi announcements ngoku, especially Kaizer Chiefs, because Kaizer Chiefs ayikho ki level le Sundowns, ayikho ki level le Orlando Pirates. So Kaizer Chiefs under pressure and ise funeke yenze ibusiness, funeke kuse ipen zihlala emaphepheni zikikike, yabo. Chiefs announce i-moves social media website yayo siso sikhathi Chiefs under pressure. So my 4 amagama are linked neKaizer Chiefs. Coach 1, a player as 3. I-announcements ne-deals zingenzeka ngosithethayo okanye namhlanje okanye ngomso okanye apha evikini okanye apha enyangeni, yabistan ingenzeka anytime ngosithethayo ngoku Chiefs announcer ngoba ise hey bona ubani. Otherwise my 4 amagama ngoku are linked neKaizer Chiefs. Before singene apho machita, if aqala udibana ne-channel le content, cofa subscribe, ungalali jo, ungalahli, khona indawo ezantsi bhala subscribe, cofa pa subscribe, uzothola videos zikhona every day apha machita. So amagama ayi4 Kaizer Chiefs are linked neKaizer Chiefs. Kaizer Chiefs try negotiate okanye seya targeta la magama and mangajoina Kaizer Chiefs. Number 1, coach Nisraddeen Nabi. Umkile kwi Young Africans ke Yanga eTanzania, win a double treble phana umjita, and ngoku kuthiwa even South Africa actually kuthiwa ya uzile South Africa uzothetha neKaizer Chiefs. So number 1 leyo nguNisraddeen Nabi, expected ba okay announce Kaizer Chiefs anytime. Number 2, Kaizer Chiefs kuthiwa abane verbal agreement nale team, abane 21 lewe agree to terms. Lewe ithetha ntoni xa agree to terms? Ba okay niyavumelana ba okay contract izoba 3 years okanye 2 years okanye 5 years. Niyavumelana ba okay salary like izoba 400,000 okanye izoba 450,000 okanye izoba 500,000. Lawe kuthiwa agree on terms ke ngokubone ileyo. Okay ni signing on fee futhi. Signing on fee bayizoba imalini? Izoba 1 million oba 2 million. So Chiefs wayenze lo way ne player yase Venezuela lo mshit, ngose Venezuela lo mshit, central midfielder kuthiwa ngu Edson Castillo, understand, 26-year-old central midfielder. Nayo expected my announce Kaizer Chiefs. Hayi ba city ndazibona ezinye ilawe channels and news outlets zithi Kaizer Chiefs have signed, they've completed signing. No, say agree on terms. Iwe ebholeni ayikenzeki until deyenzeke. Bone awunobhizi ukuthetha ilawe i-headlines apha use ubeka iplayer inqoma iskipha se-Chiefs by Kaizer Chiefs have signed the player. No man, ikusesa nokwenza iways phambili bone. Kuthiwa i-team nale player as Kaizer Chiefs agreed on terms. Bone akasayini akukho complete i-deal. So Chiefs twenze lo win the player Edson Castillo. Number 3, try Chiefs i-targeta uGabadinho Mango, former Orlando Pirates player, imjidala amaZulu. Siyamazi ulawe Mango quality yakhe umjita, top player, yakwazi so performer like for big club Orlando Pirates, yakwazi performer to big stage, big pressure, washaya goals iphakise wethu derby. So umjita proven akakhona into bakhe uzawumaintain isikhathi mama adapt kanye kwathini. Mango uzongena kuthiwa nasi inxiba nasi skipper inxiba iskipper inxiba idogs angena perform, understand. So yeah, say uMango kuthiwa Chiefs imjongile and sengamsayina in the next few days, next few hours or next few weeks. Gabadinho Mango. Number 4, kuthiwa Kaizer Chiefs ijonge uThulani Serero. At the same time kuthiwa noPitso ngokuyamfuna uSerero kule team yakhe yase UAE, but ke Kaizer Chiefs twice ijonge uSerero and isengasayina uSerero in the next few days, next few hours or next few weeks. Thulani Serero free agent umjita ngo ibika lapha eUAE umjita ngo ngenise uvayele la team imgaye ifarewell yakhe mhlobo ke uSerero uyavaya the free agent ngoku and then sethiwa finally Kaizer Chiefs ngalizamthola uSerero. So yeah, machita says ezo ngalomagama ngoku ezo names associated affiliated
ne-Kaizer Chiefs right now, ne-links to Kaizer Chiefs. Zingenza ii-moves to Kaizer Chiefs. Coach Nasreddine Nabi, Edson Castillo, midfielder Venezuela. Number 3, Kabatino Mango from Amazulu. Number 4, Thulan Serero, free agent. Inama chita ikona inye player enicingayo enibonayo okay ngaKaizer Chiefs. Oh shit, ngilibele khona players 5, players 4 both. I1 coach players is 4. Khona players 5 endilibeleyo. Na kuthiwa ke Chiefs imjongile umjideni ngamsign in the next few days, or next few hours, or next few weeks. Players 4, central midfielder kuthiwa nguThatenda Tavengwa, udlala iVenda Football Academy na 26 umjide central midfielder naye. Khona ivideo endenzileyo, tsida nzayikhupha apha evekini. Mara ungajonga nje i-timeline yale channel anytime. Ngurayide umthi ngcono ngale player okay 10 player grand and 10 umjida engunengomashe omtsha okanye unkatsande omtsha. Uthatenda Tavengwa. So low list of 5 names ngokuthiwa related to Kaizer Chiefs. Nasreddine Nabi, Edson Castillo, Thulan Serero, Kabatino Mango, no Thatenda Tavengwa. Thini izeni comments machita, thini izeni thoughts, thini izeni mhlawumbe khona iplay ndipost lethu iyafuna Kaizer Chiefs okanye sona Kaizer Chiefs. Ngicela usixolele lapha kwi-comments bafowethu. Senza loyo play channel, siyabonisana, siyafundisana. Yeah, comments thina majita kanye khona iway endipostileyo. Otherwise if eqeda ubana le channel le content cofa subscribe, ungalali jo khona ezantsi indawo ebhalwe subscribe, ucofa pha uzothola videos. Ngoja bafethu.